Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakátuhu. Aziya onorár montún uggúa zubanoré ainní, ze zubannúa añára hoói. Onorár montún aziya uggúa zubanoré ainní, ze zubannúa añára egeza fottí din añára estemal gorí, añára hoói, kintu añára lekí nozaní, añára fori nozaní. Añára fottí din hoóiyo, kintu lekíyo nozaní, foríyo nozaní. Oinno uggúa zuban óile lekíyo zaní, foríyo zaní, zeddún añára hoói nozaní. Kintu nizor zuban lekíyo nozaní, foríyo nozaní, zeddún añára hoói zaní. É zuban íbaré añára óiyi lótiyóre hoói hoói raiyí. Kintu añára lekí fori nozaní de yíanollá, añárár zuban honnúa de añára hoói nofarí de yíanollá, añára aijjó bicí nakamiyabor mazé así, ze honókkan hámor mazé. Toi cóñço dhoóñr beggúnottún nizor zubanoré, nizor madiri zubanoré cíkonnán zoruri. Zendila niki moronor baade lagibóu de zubanoré duniyait táite lóti cíkiyóre za foré. Duniyait táite lóti cíker dé noóile cíki, e zendila cíkke éndila mozin amol goijjé dé noóile moronor baade zaiyóre íbaye nóciké dé duró zaiyóre ére hoói faribóu. Toi hás gorí hoói faribóu mane ki hoilé zaga iín mazé ére kamiyab ói faribóu. Zenne ki Arobi zuban. Añára Arobi Kuran Córif foijjí dé noóile, nomás dua zodi se fori dé noóile añára moronor baade zaiyóre zaga iínor mazé añára cánti faiyum. Añáráttu zodi se sára duniyai zodi guñça azai sáte zodi se beraitó mone hoó hoilé, pasport, viza beggún tákileyó, kintu añárattún areggúa zubanoré zoruri laibóu, ze zuban óiye dé Ingilic zuban. Sára duniyair mazé Ingilic zubanoré nobuzé dé én honó dec nái. Nizor dec guñça duñrité, nizor dec yíanor zubanoré zoruri. Nizor decór mazé tákite, nizor decór mazé solafira goitté, nizor zubanoré zanonnán zoruri. Nizottún ekkán honókkan sis lekíyoré honókkan zagar mazé foóñsa foré hoilé ódode nizor zubanoré lage. Tétollá aziya onorár montún nizor zubanoré ana giyé.